Bɛtɔ. Gɔaa. Ɛ nɛy kumɛ Junub Sudan kɛnɛ kumɛ Jɔŋley. Ɛ ji̱ wurwur kɔn i̱ nyuur ɛ wal. I̱ lar ɛ nhiam ɣöö la nɛy rɛ ji̱ raar. I̱ la ŋuɛ̈ni kɔ diaal kɛ mal kɛ ruwa. I̱ lat kɛ kɔn ɛ ɣöö caap ti kɔn te wurwur kɛnɛ caap ti kɔn te Duk Kärɛw. Ɛ Panyagoor ɛ Twic East. Ɛ ɣöö yɛn banɛ cuɔ̱ŋ la caap. Luaŋ rɔɔdun. Kä mi lat kɛ kumɛ. A kumɛ gak kärɔadɛ thilɛ buɔw di ba rɛ mathin. Mani kumɛ mɛny lɛth cɛ rɛ bi mathin. Yɛn ji̱ dhɔaar mi yɔl i̱ Duk Padiɛ. Kɛ ji̱ Pok Tap kua̱rkun. Kɛ paramount chiefdun. Kɛ ma päth in te kä Duk. Jakɛ duɔ̱ɔ̱p kä jäl nɛy ti kɔn in te yiër. Ti rɛy bööni kɛ ti bëë kä yɛ. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn a jɛ jäl. Kɛ ɣöö dee ni kɛ kɛn yiëth kä rɔɔdiɛn tɔ. Thilɛ caap ti yiëth kä rɔɔdiɛn cuɔr rɛ mathin. Yɛn ji̱ Panyagoor mëë la̱r yɛ dul mëëdan kä Jubɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ Ɣɔl kɛnɛ Yual mi yikɛ gaar na diaal ca mathin. Nɛɛkɛ ti kɔn te Duk cuɔrɛ kɛ mathin i̱ ca kä gaar. Gaar dan dhieec ti dhieecdiɛn cuɔr. Cuɔrɛ kɛ mat kui̱ kɛl wiaa mat kui̱ kɛl cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Dämɛ ji̱n paramount chief nanɛ te Duk Dɛŋ Babur. Naath te ca kä ka̱m ji̱ ɛ buɔk ni kɔn te wurö buɔk payamni te la nyin ganda te mɛ kɛ run wa. Ji̱n kuäär commissioner mi la duŋ dɔɔk kärɛw Duk Tet. Cakɔ ji̱ ka̱m cap ɛ bol i̱ nan te ji̱ kɛɛl ɛ ɣöö cap dee kä jäl kɛ mal. Mäni cap ri kɔn te wi̱i̱ ɛŋwɛnɛ kä Pajut kɛ Yuay bikɛ jal kɛ mal. Täämɛ kumɛ la kumɛ Jɔŋley. Man rɔ kä nɛy tɔ luäk naath in kɔn rɛy tuɔɔc ɣöö bikɛ jal ɛ lɔr. Ɛ jɛ riet in dee lar kɛ run waŋ. Nɛy ti kɔn ji̱ ben kɛ payamni ganda riet dee ca lar. Ɛ kuäär buɔk ni tɔ̱mɛ cɔl ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ wuröör cikɛ jiɛɛn. Cikɛ wä Duk ɛŋu mi naŋ kɔ Duk? Nɛɛ kɔ nɛy ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k la official mɛ cikɛ jiɛɛn rɛɛk. Te na piny cieŋ kä payamni kɔ. Nɔmɔ ɛ kac. Ɛ jɛ ca nyɔk ɛ li̱em. Yɛn i̱ kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä kɔ kä Jɔŋley kiɛ te kä Junub. Ɛ ɣöö ji̱ wuröör cikɛ jiɛɛn. I̱ cikɛ wä Duk kɛnɛ mi la cual i̱ Pok Tap in dɔ̱diɛn kɛ Panyagoor kɛ Twic East kɛ Bor. Nɛy dee kɔn ɛ ci wä kaal kɛ kɛn te rɛy tuɔɔcdi. Kuak ëë jiö ji̱ tuɔɔc ria̱thkiɛn kɛ bendiɛn. Kɛ bendiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p Pajut. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bäkä Pagak. Jakä jäl ɛ lɔr. Ciek ɛmɛ cia kɔn la̱t yɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Ti la cuɔth kɛ gua̱a̱th ëë ci kɔn wä. Cia na kɔn jakä gɔaa. Cia na jakä jäl. Amäni mɔli tëë kɔn tëë la wä kä yɛ. Nyɔa ëë lätni a dhɔran tëëkɛ mal. Täämɛ ɣän ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ bä ka̱m kua̱r ti la ji̱ payamni kua̱r buɔwni ti la nyin ganda. Biɛ kulɛ nɛn amäni ji̱n kuäär in la ma päth in la duŋ wuröör yɛn a nɛɛku ti cia rɛl wä rialikä wänɛ ti lar jɛ ci na ɣööth duuk tɔ. Riet ɛmɔ cia lat ɔ ciɛ gua̱a̱th. Kä duŋ in a ɣööth duuk dee buɔw dee kä kɛɛl dee kul te ni. Dee mäni cuŋ kɛ kä kɛɛl tämɛ dee kul te nikä. Kɔn ba la nɛy kɔn lɛ riɛ yuk ɛn la dholi nuäärä ɛ ɣöö dhɔran cɛ kuany a yuk ɛn bee kɔ. Cuɔk run jɛ riɛn dee lar nɔ run waŋ. Ɣän paramount chief mi la duŋ Lɔɔkä mi la Greater kä Akobo mi la duŋ Wuror jɛ ruac kɛ yɛ täämɛ. Thilɛ kuäärä diɛn mi biɛ ga̱a̱ŋ kam ku ŋa̱c ɣä Bor ŋa̱c ɣä kä Junub ka yɛ ram. Cuɔk run cɔal ɛ cɔt ya paramount chief tɔ Wuror. Gɔaa kɛ nhiam bä kɔn lan ciötdä ɣän cɔal a Biliny Road Gai. Ɛn kuäär man kä Wuror kɛɛliw ɛn kä Wuror. Nɛrɛ kamɛ yɛ kum mi la kum Junub Sudan. Kɛnɛ kum mi la kum Jɔŋlɛy kɛɛliw nɛy diaal kɔn te raar kä America ti liɛŋ ɣä täämɛ cɛ nɛr mɛ ya kam yɛ la nɛr ma la kä waŋ mɛ. Tɛ luaac bi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca can mɛ jɛ kɛ ɣöö cä ben kä social media. Ram mi ŋäcä kɛ ram mi kui̱ kä bi ŋäc ɣöö ŋa̱c walɛ. Ruac nan ruac rɛydɛ ruac mi tɔt. Ɛ läär ɛ ku caamni. Ɛ ɣän kɛ nhiam mi dee lat ɛ ɣöö kɔn caap thil kɔ riɛk raan. Mi tekɛ ko̱r. Kɔn la nyuur nɛ cäŋ ɛ dan ɛ ci kumɛ mi la kumɛ SSPDF mëë yɛ ben kä Yuay cakɛ nyuur kɔn caap kɛnɛ jiɛɛn. Ta̱m mi ci kumɛ IO mi cɛ ben kä Yuay cakɛ dee jiɛɛn bä. Ku ci raan dee jiɛɛn bɛ wä guɔ̱ɔ̱r gat ciɛ rɔ̱diɛn kä kuɛ gat lɛ ba̱ny piny. Bɛ riet mi ciek ɛn nɔmɔ ga̱a̱c ɛ kä ram mi lat jɛ ɣöö kɔn ca bia la ca Wuror ci nɛy ben kä Duk Dɛɛŋ. Ɛn min bä lat ɛ ɣöö ruac ɛ ca lat ɛ pa̱r man cip la wut mi yal tɔmɔ ca kui̱ kuany kɛ jɛ kɛ wut bat ni ɣöö min bi tuɔɔk ɣöö ji̱ ram bi nyɔk ɛ tuany rɛy. Bi ram mi nan ruac piny ɣöö biɛt kɛ biɛ jiɛ ɣöö mi thok nuäärä kä kɔ kɔn ji̱ Wuror la ruac nɛy biɛt ki wanɛ. Ciɛ ram mi jiɛc kɛ ji̱ yom kɛl dee thok ja̱a̱n ci wä ŋa̱c. Bia nyɔk guic bä nɔmɔ dee la thok kɛ dee la kac. Riet mi dɔ̱diɛn in nyɔk rɔɔdɛ wä wëë kä män kɔn tekä Junub Sudan. Min min dee lat kɔn män kɔn min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn wä banɛ dap kärɔadɛ. Kɛn kɔn ka̱m wä banɛ ko̱r banɛ tɛr. Thilɛ ciɛ cuɔ̱ŋ kä kɔn ɣän min lat ɛ ji̱ ciek ɛ thuɔ̱ɔ̱m kä wut ciɛ thuɔ̱ɔ̱m. La ciek mi ca nä ci dhɔrɔ kɛ liw cɛ riaw kä wut mi ca nä la lɔ ciek lɔ diɛl gaat man ni kɔ̱kiɛn. Ɣän min dee lar yɛn män diaal kɔn ciɛ position kɛl ni den nä rɔ dɔ̱ŋ den la duŋ a tɔŋ kuɔl kärɔa. Ko ni ɛmɛ te kɔn te piny kä walay ni diaal te ŋuan ni wuni sim. Ɛnɔ kɔn män kui̱ kɔn position kɛl kɔn den nä. Ɣän kɔn män ko̱r pɛl ni jɛ wä bi raan jiɛn wa ko̱r. Rɛy wuni cäŋ ni ciek kɛl mi ja̱rɛ ɣar biɛ kɛl kɛ män. Kɛ wuni la mɔc kɛ tetdɛ kɛ döl ɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ yɛ kɔn te kɔn kɛ kua̱r. Ɣän mi dee lat yɛ ɣän yɛn män diaal kɔn liɛŋ jɔwdɛ walɛ la ko̱r cuarɛ bɛ thi̱n lat ni dap yɛn män kɔn cia rɛt gui̱r ɛ ɣöö yɛn bia ben ko̱r. Lat ni dap ben ci lɔcdä jiääk lɔ̱ŋ mɛ cä män te yak wä nɛn. Ɣän bɛ yɛl a ga̱a̱c yɛl wee nyiee maar ti te pa̱ny cɛ lɛ jɔɔc te mi ci yɛ lia̱a̱n nɛ ɣän jɛn bo̱r bo̱r mɛ ya bum mur kiɛn dɔ̱ŋ jɛn a thuk mɛ. Ɛnɔ ɣän ca guic inɔnɔ ɣän ci lɔcdä jiääk lɔ̱ŋ ɣän yɛn män diaal mi liɛŋ ɣä te raar ci nyɔk ben ko̱r ya wä tɛk ko̱r mi wa tɛk. Nɛ mɛ ɛ duŋ nɛn ti ka̱r liŋ kärɔɔkiɛn kɔn lam ni ji̱ Junub Sudan cäŋ ni ɛn ɛ nyieny na kɛ jɛ lath. Kɛn kɔn jiɛn kɔn män banɛ wä ko̱r nɛ tɛɛr kɛn wuni mɛ dee kɔn rɔ kulɛ ben na kɔn ji̱ South Sudan mɛni män dee kulɛ a lɛŋu. Kä lanɛ jɛ gɔaa a liɛŋ kɛ gɔaa ram go̱r ɣöö dee män rɔ̱kiɛn ni kä South Sudan a liɛŋ kɛ gɔaa bɛ lat ɛ gɔaa. Ɣän message mɔ kamɛ jɛ mi dɔ̱diɛn bä lo̱cni kä UN ɛnɔ. Kɔn ca bi ro̱o̱r ci nɛy dee jiɛn ɛ bakɛ jiɛn ba wä niɛn gat ko̱r gat luaac ci jiɛn la commissioner ta̱a̱ ciek dee jɛn a wanɛ niɛn tɔmɛ cɔɔc ci jiɛn ciek dee jɛn.